Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sumpah songkem abdi dalam abdinah Renata Indriani dari SMP NU Semenep. Kati katoraki tungeng segalaban pulang pun buah kekar tak jauh dari punggan. Ngereng piar saki. Esetang bokto bodo orang seasmepon kadento Idris. Esetong ar Idris kadento aja rendek ke sungai ke akui nyareka. Saampun ada pak kasongai Idris kak dinto mangkii buah dan terima si anyok sang songai. Sewa buan kak dinto langsung itean sarang si asmaipon Idris. Tak abid dari ateer buah dan terima Idris kak dinto tak kerja sambil atebu. Pok halala buah terima kak dinto cerita pagi serasa ngakungi. Emo dari kenikah Idris kak dinto porsang tako aman ke buat terima kak dinto tak halal. Idris kak dinto aja lendek ka ono songai ka ampui nyare sing ngapungi buana terima. Saampun aja dan jauh akhirnya Idris kak dinto mangkii punggana terima sebodek pikir songai. Punggana terima kak dinto je lepek nah. Akhirnya Idris kak dinto nyare ore sing ngapungi punggana terima. Sampena tatemu sarang orang sing ngakungi bunga terima Idris kak dinto atebu dek ka orang sing ngakungi bunga terima. Pamator kak dinto se Idris dek ka orang sing ngakungi bunga terima. Abdina mangki bunga terima si anyok sarang songai. Sarang Abdina langsung polan Abdina kak dinto cek lapara. Abdina yakin cek buat terima kak dinto kak guna ajunan. Abdina tak sampai tak emo cek buat terima kadinto benih gak guna Abdina. Ajunan perikhlas saya dek buat saya dek sarang Abdina. Sehingga kumi bukan ada terima kadinto atau budak Idris. Sehingga tak halal dong kasih buat terima jadi saya akan buat. Pada situng syarat saya buat nak tulakoni. Idris kadinto atau budak kau dan saya ngakui bukan terima. Apa syarat ini? Saya ngakuni bukan terima kali kata budak Idris. Bakda waktu arah betang kepun tak usah opa sambulan. Dari na Idris kak dinto tak ada kakemah Idris kak dinto kasokan keampui arah bet kepun sesabulan epon tak mabi opa. Cuma keampui buah situng seteer sarang Idris. Saampun ada pak sabulan Idris kak dinto abali dek ka orang sing ngakuni bukan terima. Atau budak ka orang sing ngapungi bukan terima. Ampun deh pak sabulan. Kok halala ajunan dek ka orang dek ka buat sedek sarang Abdina. Sing ngapungi bukan terima itu atau tak kalah bersangka. Sing kok pak nun tak ikhlas dong kasih dua sing kakak sebut nah. Pada situ syarat boleh sebut kau lakoni. Idris kali kok aja orang sing ngapungi bukan. Apa syarat ini? Sing aku ngipung kana terima kadin to atau budak Idris. Engko andi anak bini jong sekutu kabin musibah. Tapi tang anak jeria utama tanah tengel kopengah kuwi ban potol tanah masokon. Idris kak dinto tak kerja. Dekah saya tebui sarang abah. Saya bini. Tak kerja polana Idris kak dinto kutu kabin saya kotu saya jelas lagi iPhone saya orang saya ngakui bunga terima. Dari na Idris kadinto tak ada kakemah ban ngaste teka halal harama Idris kadinto pasokan ke ampui mabin segini. Akhirnya salah taran akabin Idris kadinto tabangki sarang sebini. Tabangki sebini kadinto tak pada sarang saya tebui sarang abang sebini. Sebini kali tak kira Tina. Idris kak adin tak abali ke abana sebini. Mator ban mareksani ke abana sebini. Mator kak adin to si Idris. Cepon ajunan, potrena ajunan kak adin to. Muta magana, penel, luwi, sarang potol tanang sokon. Apa napa maaratin engki. Sehingga bungi pungan terima, konta abana sebini kak adin kapun atau budak Idris. Maksud sengkok dong tang anak dia
buta matana tak pernah ngabosen belum siap. Ben bui colokna tak pernah alasan orang ben fitnaan orang. Ben teh ngeluapenga tak pernah ngingaki pen tak bener. Ben potol kadang sokona tak pernah ngalak tak bener. Ben ajaran ka bener tak bener. Bentang anak ciria pantas akabin moso orang seta ada ke agama na Allah ben ngastete ka halal haram. Idris kak dito yang sadari abana sabini Idris kak dito molar karena bunga. Akhirnya Idris kak dito dicempur sareng Madinah sampai ngakuni putra si Asma Epon kak dito Imam Syafi'i bin Idris. Saya sampai samangken ilmuna ketirajuna orang Islam segitu. Aman terlahir dari Aba sareng ibu sesoleh soleha benunas tidak ke halal haram dan ke ada ke agama Islam. Sakak dinto carita dari aktina. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.